Laitai ni, June 19. Tuni sim ding Paunak a lian 3, a neu 1 pan 6. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Paunak a lian 3, a neu 6. Nuntakna lampi. 1860 kumin sila khat in suakkhia a, dam het lo sawnsawn hi. Sila khawi khat in sakol khat tawh lei-in ama sila suah lailai hi. A tangval cil hun pawlin mikang pawl khat in mivom khat a thah mukha ngei hi. George pen laipil mahmah bilbel a, ahi zongin Kansas a Highland University ah sang kah ding a siauh leh a cimel hangin kisang lo hi. Tua bang teng kawmkalah hih khangnopa in Pasian pen thuktakin na um gige hi. George Washington Carver i nuntakpih Lai Siangtho tang pen Paunak a lian 3, a neu 6. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi, cih ahi hi. Khat veivei i kim le paam khawng kidepsak zel hi hang. Gelkholh loh vai haksa tuakin i pai nading lampi tungah kigammang thei hi. Ahi zongin Paunak in, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in, ci-in tha hong pia hi. Pai inla Pasian kimakaihsak in, cihna ahi hi. Haksatna kiciteng thuakin George Washington Carver in Pasian lampi na zui gige hi. Amah lemah singkung lopa thu le leitung thu kihilhin leitung theih scientist khat hong suak hi. Mawngphal panin na le vanzat tampi a za simin bawlkhia a, US leitang tawh a kituak an cinzia zong na pankhia hi. A sia pen sung panin a hoih pen a pian nading Pasian in lampi nei hi. Bangbang na tuak zongin a thupi pen in Pasian phawkin amah ngaih ding ahi hi. Na nuntak nading lampi hong honsak zia na theih nangin amah vil gige in. Bang thute in nang hong buaisak hiam? Na nuntakna ah Pasian lamlahna na koici zon ding hiam? Itna Pasian aw, nang hong mitsuan gige in, nong lamlahna a ngai den dingin ka nuntakna hong huh in. Amen.